2021 égale S, 2022 égale T, 2023 égale U. Mais d'où vient donc cette règle qui consiste à imposer l'initiale du prénom de nos chats en fonction de leur année de naissance? Eh bien, c'est du côté des chiens qu'il faut aller chercher pour trouver la réponse. Cette règle est déjà ancienne, elle remonte en effet à 1885, année au cours de laquelle la Société centrale canine a créé le LOF, le Livre des origines françaises, qui est une sorte de registre d'état civil destiné à garantir qu'un chien est de race et donc à permettre de le vendre plus cher. Mais à cette époque, les éleveurs ou les acquéreurs ne sont pas contraints d'inscrire leur animal au moment de sa naissance et certains le font même plusieurs années après. Le livre des origines françaises devient donc assez vite un véritable casse-tête lors des consultations, puisque les chiens n'y sont pas enregistrés dans un ordre chronologique. C'est pourquoi, en 1926, la Société centrale canine décide de mettre en place un système de lettrage qui impose aux chiens nés la même année d'avoir tous la même initiale à leur prénom. Le A est ainsi logiquement imposé en 1926, puis le B en 1927 et ainsi de suite. Dans les années 1970, le Z finit toutefois par être écarté de cette règle des initiales annuelles car il est alors considéré comme trop restrictif. Et en effet, en 1952, l'année du Z, un chien sur 4 portait alors le nom de Zorro. Le K, le Q, le W, le X et le Y sont également rapidement supprimés pour les mêmes raisons, ce qui conduit à disposer désormais d'un cycle d'initiales annuelles de 20 ans. En 2014, ces 6 lettres ont été toutefois réhabilitées, mais uniquement comme alternative possible à certaines autres lettres. Ainsi, le K devient une alternative au J lorsque c'est son année d'utilisation, le Q une alternative au P et le W, le X, le Y et le Z une alternative au V. Ce n'est qu'en 1973 que ce système unifié mis en place pour les chiens de race est étendu aux chats de race. Le respect de cette règle est obligatoire si votre chat est inscrit au LOF, le livre officiel des origines félines. A l'inverse donc, il n'est pas nécessaire de vous y conformer si votre chat n'a pas de pédigré, mais rien ne vous empêche pour autant de le faire. 2023 correspond à la lettre U, qui n'est pas forcément la plus inspirante de prime abord. Alors pour vous donner des idées, voici quelques prénoms originaux qui peuvent éventuellement vous plaire si vous prévoyez d'adopter un chaton cette année. J'ai sélectionné prioritairement des noms courts et se terminant souvent par une voyelle, car il semblerait qu'ils soient plus efficaces pour attirer l'attention de nos loulous. Alors, voici tout de suite mon top 10 pour les petits mâles. Oogie, Hulk, Ulysse, Unique, Uriel, Urban, Uzi, Ubi-Wan, Hugo et Ultimo. De la même façon, voici mon top 10 pour les femelles. Ulka, Umi, Urani, Ushuaïa, Utopia, Uma, Uria, Unica, Ukita, Urana. J'espère que ces quelques idées pourront vous inspirer et vous permettront de trouver le petit nom parfait pour votre prochain petit compagnon. Et si votre choix est déjà fait, partagez-le avec nous dans les commentaires, je serai ravie de les découvrir. Chaleureusement votre.